יעצט האלט מען דף ט"ו עמוד א', אפאר שורות פון אויבן איתמר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכת פנצה, רב שיע היים לעילוי נשמת המאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום. so, אונז האבן געלערנט נעכטן לגבי הולכה שלא ברגל, passing on די בלוט צו די מזבח נישט דורך די פיס, ער שטעקט עס אויס פון איין האנט צום צווייטן, און ס'איז געבליבן די מסקנא אז דאס הייסט נישט קיין הולכה. אויב די כהן האט עס געטון, גייט די קרבן נישט ווערן כשר. יעצט גייט די גמרא צולייגן נאך פרטים לגבי די הלכה. so איתמר, אמר עולא אמר רבי יוחנן, הולכה שלא ברגל, טאמער מען פירט עס צו די מזבח נישט דורך די פיס, פסולה איז עס פסול, און אפילו אויב די כהן האט עס געטון אויף אזא אופן, האט עס גע'פסל'ט די בלוט. אלמא, זעהן מיר פון דעם, היות מ'זאגט די ניט ווארט פסול, לא אפשר לתקונו, מ'קען עס שוין נישט fix ן. ס'הייסט נישט נאר מ'זאל עס נישט טון לכתחילה, נאר טאמער דו טוסט עס יא, איז די קרבן פסול, און it's disqualified, און מ'קען עס נישט fix ן. הייסט פאר ר' נחמן לעילוי, האט ר' נחמן געפרעגט א קשיא צו עילוי, צו מ'לערנט אין א משנה דף ל"ב עמוד א', נשפך מן הכלי על הרצפה ואספו, די בלוט האט זיך אויסגעגאסן פון די כלי שרת אויף די floor, און דער כהן נעמט עס צוזאם, ער נעמט די הענט, איך ווייס נישט ווי אזוי, ער suction ט עס אריין צוריק אין די כלי, איז די הלכה כשר, קען מען נאך אלץ שפריצן די בלוט אויף די מזבח, פארוואס? למעשה איז עס אריין אין די כלי פון די האלז פון די בהמה, יעצט קענסט, האסט עס צוריק גענומען, it's good enough. מסתמא איז ער געווען נערוועז בשעת מעשה, איך ווייס, לאמיר זאגן דער כהן איז געווען די ערשטע מאל ער האט געטון די עבודה, די הענט האבן זיך געשאקלט און ס'האט זיך אויסגעגאסן, it's okay מ'קען עס צוזאמנעמען. כ'דענק די ערשטע מאל כ'בין געווען ביי א allergic reaction און כ'האב געגעבן די EpiPen, כ'בין געווען דארטן אליינס, און מיינע הענט האבן זיך אזוי שטארק געשאקלט פון פחד פון געבן א EpiPen, ס'איז אריין, כ'האב געטשעקט פון וועלכע זייט די needle דארף ארויסקומען און ס'איז אריין אין מיין פינגער, מיין פינגער איז געווארן triple די size, ס'איז געווארן אויפגעבלאזן ווייל די epi בלאזט אויף, right? דאס טוט עס, מאכט מער די organs זאלן זיך אויפמאכן, מ'זאל קענען אטעמען, די בלוט זאל קענען אדורכגיין, so מיין פינגער איז געווארן triple די size פאר 3 טעג, whatever, so די זעלבע זאך דא, דער כהן האט אויסגעגאסן די בלוט, מסתמא איז ער געווען זייער נערוועז, so קען מען אננעמען לכאורה ווען די בלוט גיסט זיך אויס אויף די floor, it goes in every direction, א חלק דערפון גייט אין די direction פון די מזבח as well, ס'ווערט נענטער צו די מזבח, קומט אויס אז די חלק פון די בלוט וואס איז געגאנגען נענטער צו די מזבח איז געפארן אהין שלא בהולכה ברגל, נישט דורך די פיס, און די משנה זאגט it's okay, קענסט עס צאמנעמען, קענסט ווייטער שפריצן די בלוט. זעהן מיר אז הולכה שלא ברגל פסל'ט נישט די בלוט. זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן ווייסט וויאזוי ס'רעדט זיך כשיצא לחוץ די בלוט איז ארויסגערינען towards די outside in other words ווען די בלוט וואס האט זיך אויסגעגאסן אויף די floor איז געגאנגען אוועק פון די מזבח ווייטער פון די מזבח נישט towards די מזבח so די ווייטערן פון די מזבח הייסט נישט קיין הולכה at all, ממילא דאמאלס קען מען נישט פסל'ען די בלוט, אבער טאמער דו וואלסט עס געברענגט נענטער צו די מזבח, דאס הייסט הולכה, טאמער עס איז געווען שלא ברגל, וואלט עס געווארן פסול, און די בלוט וואלט געווארן פסול as well. קומט אויס, ווען ער גייט towards די ריכטיגע direction פון די מזבח, איז ערגער ווי ווען ער גייט אוועק פון די מזבח, ווייל ערגער, אוועק פון די מזבח הייסט נישט קיין הולכה, מקרב זיין נענטער צו די מזבח הייסט א הולכה שלא ברגל און ממילא עט עס זיין פסול. פרעגט די זאגט די גמרא, לברואי נפיק לגואי לא הועיל, לאמיר טראכטן וועגן א splatter, עפעס גיסט זיך אויס אויף די floor, גייט עס אלעמאל אין איין direction? זאגסט אז ס'איז אוועקגעגאנגען ווייט אוועק פון די מזבח, ווען ס' splatter ט אויף די floor, א חלק דערפון at least גייט אויך towards די מזבח, און דער חלק וואלט געדארפט זיין פסול. זאגט די גמרא, ס'רעדט זיך במקום מדרון, ס'האט זיך אויסגעגאסן אויף א שיפע פלאץ, ממילא איז עס בכלל נישט געגאנגען צו די direction פון די מזבח, אלעס איז געגאנגען ווייטער אוועק פון די מזבח. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, ס'רעדט זיך אז די splatter איז געווען בגומא אריין אין א גריב, אויב אזוי האט זיך עס בכלל נישט אויסגעשפרייט. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, ס'רעדט זיך בסמיכא, in other words a very thick, אזוי ווי א jello, די בלוט איז שוין געווען אויפן וועג צו ווערן פארגליווערט, ממילא it doesn't splatter at all, ס'איז געווען אזוי ווי א שטיק גאלערעטע, ס'צושפרייט זיך בכלל נישט. זאגט די גמרא, one second, וואס זאגסטו מיך דא? א bunch פון אינטערסאנטע מציאות'דיגע פעלער, ואיכפל תנא לאשמועינן כל הני, קען דען זיין די תנא האט נישט צו זאגן אזעלכע פעלער וואס איז בכלל נישט common? איך דארף זאגן אז די משנה רעדט זיך אויף א רעגולער פאל, אז א חלק פון די בלוט איז געווארן נענטער צו די מזבח דורך זיך אויסגיסן, און מיט דעם אלעם שטייט אז ס'איז כשר. ועוד, נאך איז שווער, אויב ס'איז אמת אז די משנה איז מכשיר, ער האלט אז ס'איז כשר, דווקא אויף א אופן ווען ס'איז נישט געווארן נענטער צו די מזבח בשעת ס'האט זיך אויסגעגאסן, טאמער ס'ווערט א משהו נענטער, איז עס שוין פסול, אויב אזוי, אדתני באידך פירקא, אנשטאט ס'זאל שטיין אין די אנדערע פרק, דאס הייסט די צווייטע פרק, נשפך על הרצפה אז אויב די בלוט פון די האלז פון די בהמה האט זיך אויסגעגאסן אויף די floor, מ'האט עס נישט אריינגעלייגט אין א כלי שרת, ואספו, די כהן האט עס צוזאמגענומען, פסול איז עס פסול צו שפריצן. קומט אויס, די צוויי משנה'ס. ווען ס'האט זיך אויסגעגאסן פון די כלי אין די דריטע פרק, אדער האט זיך אויסגעגאסן פון די בהמה directly אין די צווייטע פרק, מאכט די תנא א חילוק טאמער די בלוט האט זיך אויסגעגאסן פאר ס'איז אריין אין א כלי, אדער נאכדעם וואס ס'איז אריין אין די כלי שרת. אבער אנשטאטס דעם, based אויף די גמרא, ליפלוג בדידיה וואלט די תנא געדארפט רעדן וועגן די איין פאל, די משנה אין די דריטע פרק וואלט געדארפט זאגן ס'רעדט זיך וועגן בלוט וואס האט זיך אויסגעגאסן נאכדעם וואס מ'האט עס שוין אריינגעלייגט אין א כלי, און יעצט אפילו ווען ס'איז געווען אין די כלי שרת שוין, אויב ס'איז געגאנגען towards די מזבח וואלט עס געדארפט זיין פסול, so טאמער ס'איז געווען נשפך מן הכלי און ס'איז אריין און ער האט צוזאמגענומען און ס'איז כשר איז במה דברים אמורים, ווען איז עס כשר נאר כשיצא לחוץ, ווען ס'איז געגאנגען אוועק פון די מזבח ווייטער אוועק דעמאלס וועט עס נישט זיין פסול, אבער אבל נכנס לפנים טאמער ס'גייט נענטער צו די מזבח פסול וואלט עס געדארפט זיין פסול ווייל ס'איז הולכה שלא ברגל, נאר למעשה די תנא האט נישט געמאכט די חילוק. און ער האט געדארפט מאכן א חילוק, די חילוק איז טאמער מען האט עס אריינגעלייגט אין א כלי אדער ס'איז געווען directly on the ground, איז משמע אז ער האלט אז אויב האט זיך די בלוט אויסגעגאסן נאכדעם וואס ער האט עס מקבל געווען אין א כלי, גייט עס נישט ווערן פסול בשום אופן, סיי טאמער ס'איז געווארן נענטער צו די מזבח, סיי טאמער ס'איז געווען ווייטער אוועק פון די מזבח. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, תיובתא, עולא'ס ווערטער זענען פון דא אפגעפרעגט, עולא האט געזאגט אז הולכה שלא ברגל קען איך נישט fix ן, דא זעה איך אז מען קען יא. אין הכי נמי אזוי ווי ס'איז איז עס נישט גוט, you would have to go back and fix it און אזוי וועט עס זיין א כשר'ע הולכה עס וועט נישט ווערן פסול. איתמר האט מען געלערנט הולכה שלא ברגל ווען דו פירסט עס מיט נישט מיט די פיס אויב דאס הייסט א עבודה אדער נישט, האבן מיר צו consider ען די עבודה אדער נישט, איז מחלוקת רבי שמעון ורבנן, די מחלוקת רבי שמעון ורבנן אין אונזער משנה. די גמרא גייט try ען צו לערנען א פשט אין די משנה, נישט אזוי ווי מ'האט געלערנט ביז יעצט, למשל אז עס געשאכטן ממש ביי די מזבח, ס'פעלט גארנישט קיין הולכה, וואס דארף מען טון? מ'דארף פשוט געבן א שפריץ און עס אויסשטרעקן צו די מזבח, אבער מ'דארף עס נישט פירן. so אונז האבן געלערנט אין די משנה א מחלוקת רבי שמעון ורבנן, איז קען זיין אין די הולכה שלא ברגל, so די רבנן, די תנא קמא און רבי שמעון אין די משנה האבן זיך געדינגען טאמער א מחשבה פון פסול עט פסל'ן during די הולכה אדער נישט. וויאזוי האט זיך עס גערעדט דארטן? ביי א הולכה וואס די געווענליך טוט מען עס נישט מיט די פיס, די פשוט מען pass ט עס אן, די רבנן האלטן אז מחשבת פסול קען פסל'ן ווייל דאס הייסט א עבודה, קען א שלעכטע מחשבה פסל'ן, רבי שמעון האלט אז ניין, אז דא קען נישט קיין מחשבה פסל'ן דאס הייסט נישט קיין עבודה. וואס איז די סברת המחלוקת? איז אזוי, ביי הולכת רבתי, ביי א גרויסע הולכה, in other words, צו פירן די בלוט צו די מזבח מיט די פיס, ווען ס'איז זייער, מ'האט געשאכטן לאמיר זאגן 10 פיס אוועק פון די מזבח, מ'ברענגט עס יעצט צו נענטער, דכולי עלמא לא פליגי איז יעדער איינער מודה דפסילה אז א שלעכטע מחשבה קען פסל'ן, ס'איז א חלק פון די הולכה, ס'איז א חלק פון די עבודה, קען א שלעכטע מחשבה פסל'ן. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? ווען רבי שמעון ורבנן דווקא בהולכה זוטרתא ביי א קליינע הולכה ווען מען דארף נישט walk ן ווייט, in other words מען דארף בכלל נישט walk ן, ער דארף פשוט אויסשטרעקן די האנט און עס לייגן ביי די מזבח, ס'פעלט בכלל נישט אויס מען זאל דארפן walk ן צו ברענגען צו די מזבח, so די רבנן האלטן א מחשבה קען פסל'ן, דאס הייסט אויך א עבודה, דאס הייסט אויך הולכה, ממילא קען א שלעכטע מחשבה פסל'ן, רבי שמעון האלט ניין מחשבה קען נישט פסל'ן היות מען טוט עס נישט מיט די פיס, it's not considered א עבודה. זאגט די גמרא, מחכו עלה במערבא, די חכמים אין ארץ ישראל האבן געלאכט אויף די פארשטאנד אז צו זאגן אז דאס איז די סברת המחלוקת רבנן און רבי שמעון, נע, לויט חכמי ארץ ישראל, רבי שמעון האלט אז א הולכה קטנה, אויס צוברענגען די בלוט נענטער צו די מזבח דורך אויסשטרעקן די האנט, הייסט נישט קיין עבודה אז א מחשבת פסול זאל פסל'ן, even though ס'איז א מעשה that we have no choice און without doing this part פון די עבודה עט עס נישט זיין קיין כשר'ע קרבן, איך קען נישט ענדיגן שפריצן די בלוט אן עס אויסשטרעקן, אבער מיט דעם אלעם עט עס נישט פסל'ען. נאר זיי האבן געפרעגט, אלא לויט דעם גייט אויסקומען אז שפריצן די בלוט ביי חטאת העוף, מ'ווייסט אז איינע פון די פייגלעך וואס מ'קען ברענגען איז א עוף, א פייגל. יעצט דפסילה בה מחשבה, ביי חטאת העוף ווייסט מען אז מחשבה קען פסל'ען, ס'איז א פאקט, אבער לאמיר געדענקען ס'איז אנדערש א חטאת העוף פון א עולת העוף. א עולה איז די עבודה איז, מען נעמט די פייגל נאכדעם וואס מען האט אריינגעשטעקט די נאגל און געשאכטן די פייגל, און מען שטופט די גוף פון די פייגל אויף די מזבח אליינס. ס'האט געהייסן מיצוי הדם. מען קוועטשט אויס די בלוט. חטאת העוף שטייט א לשון פון הזאה, א לשון פון שפריצן. so דער כהן האלט די פייגל וואס מען האט יעצט געשאכטן, ער שאקלט עס towards די מזבח, ער גיבט אזא שפריץ אן דעם פייגל זאל touch ן די actual וואנט פון די מזבח. so דער פסוק זאגט, דער פסוק זאגט ביי חטאת העוף והזה מדם החטאת על קיר המזבח, היות הזאה איז פון די עיקר עבודה, איז זיכער אז א שלעכטע מחשבה קען פסל'ען דעמאלטס, there's no way out, there's no other way to say אז ס'זאל נישט פסל'ן, אויב ס'איז considered א עבודה האבן מיר נישט קיין ברירה, מען גייט מוזן זאגן אז ס'גייט פסל'ען. אבער לר' שמעון היכי משכחת לה, וויאזוי איז שייך אזא מציאות אז לויט ר' שמעון זאל דאס זיין פסול? ווייל אי דחשיב עליה מקמי דליפק דם, אויב די שלעכטע מחשבה איז געווען פאר די בלוט איז ארויס פון די האלז פון די פייגל, לא כלום הוא, דאס איז גארנישט, דאס הייסט הולכה זוטרתא, לויט ר' שמעון ביי א קליינע הולכה ווערט נישט, מ'קען נישט קיין שלעכטע מחשבה פסל'ען. ואי בתר דנפק דם, אויב מ'רעדט שוין ווען די בלוט איז שוין ארויס, דעמאלס איז עבידא ליה מצוותיה, די מצוה איז closed, די file איז done, גייט גארנישט פסל'ען, די הזאה איז finished, there's no reason צו פסל'ען. so די בני ארץ ישראל האבן געהאלטן אז די עבודה ענדיגט זיך ווען די בלוט גייט ארויס פון די פייגל'ס body, even though it's still airborne, it didn't land on די מזבח. זעסטו אז ס'איז נישטא ביי די סדר פון די דם חטאת העוף א מעשה וואס זאל קענען גערעכנט ווערן בשעתו א שלעכטע מחשבה, ווייל אויב דו האסט שוין געשאקלט די פייגל און די בלוט איז שוין ארויסגעגאנגען, דאס הייסט א הולכה זוטרתא, and that's the only way it could be. און היות אונז ווייס מיר אז מחשבה קען פסל'ן, וויאזוי קען רבי שמעון זאגן אז ער האלט אז א הולכה זוטרתא קען נישט מחשבה פסל'ן? דא זעהט מען there's no other way to do this, that's the only time it could be, און לכאורה זעהט מען אז מחשבה פסל'ט יא. זאגט די גמרא, נע, מאי קשיא, what's the problem? וויל מען קען זיין, אונז האבן געלערנט יעצט פון ווען ס'גייט ארויס פון די body, פון when it leaves the body, it's over, די עבודה איז געענדיגט. קען זיין מיט די פרוש פון ווען ס'גייט ארויס פון די body, ועד דמטי למזבח, ביז ס'קומט אן צו די מזבח, ווען ס'איז אין די לופט, דעמאלס קען מען האבן די שלעכטע מחשבה. איך קען זאגן, די עבודת הזאה ווערט נישט געענדיגט once it leaves the body, it has to land on די מזבח. so אינצווישן קען מען דעמאלס האבן א שלעכטע מחשבה. קומט אויס, די עבודה פון די הולכה זוטרתא צו ארויסנעמען די בלוט דורך אויסשאקלען, ענדיגט זיך ווען די בלוט גייט ארויס, און פון דעמאלסט און ווייטער הייבט זיך אן די עבודת הזאה, די שחיטה האט זיך געענדיגט, יעצט הייבט זיך אן די שפריצן, ס'גייט אן ביז ס'קומט אן צו די מזבח, and in during this small window וואס די בלוט איז אין די לופט, דעמאלסט קען ארבעטן א מחשבת פסול אפילו לויט ר' שמעון, ווייל דאס איז א מחשבה בשעת די עבודת הזאה, און די הזאה איז זיכער considered די עבודה. כ'וועל דיך ברענגען א ראיה אז הזאת הדם פון די חטאת העוף גייט אן ביז ס'קומט אן צו די מזבח, דהא בעו מיניה רבי ירמי' מרבי זירא, רבי ירמי' האט געפרעגט א שאלה פון רבי זירא, היה מזה, אויב די כהן האט געשפריצט די בלוט פון די חטאת העוף אדער די חטאת הפנימי אויף די מזבח, ונקטעה ידו של מזה, דער שפריצער'ס האנט איז געווארן אפגעהאקט פון ווען ער האט ארויסגעשאקלט די בלוט, עד שלא יגיע הדם לאויר המזבח, ביז די בלוט איז נישט אנגעקומען צו די לופט פון די מזבח, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? איז דאס considered א עבודה בעל מום, פון א בעל מום, היות למעשה by the time it landed איז ער שוין געווען א בעל מום, ס'האט אים געפעלט די האנט, אויב אזוי איז די הזאה פסול, אדער קען זיין ס'האט זיך שוין געענדיגט פון ווען ס'איז ארויסגעגאנגען פון די פייגל, אין that second איז די האנט נאך דארט געווען, אויב אזוי איז עס א כשר'ע עבודה. ואמר ליה האט רבי זירא געזאגט צו רבי ירמי' פסולה, ס'איז פסול. מאי טעמא פארוואס טאקע? והזה ונתן בעינן. אונז דארפן ס'זאל זיין אזא סארט שפריצאכץ similar צו נתינה. מ'לערנט ארויס פון דעם וואס די תורה האט געשריבן ביי די פר כהן המשיח, איינע פון די חטאות הפנימיות, שטייט והזה, גלייך לעבן די ווארט ונתן, שטייט והזה מן הדם את פני פרוכת הקודש, און נאכדעם שטייט ונתן הכהן מן הדם על קרנות המזבח וגומר. היות ס'שטייט נאנט איינס צום צווייטן, לערן איך ארויס אז שפריצן די בלוט אויף די מזבח דארף זיין similar צו די נתינה ווען די בלוט גייט אנקומען ביז די מזבח. לערן איך ארויס פון דעם אז ווען די תורה האט געזאגט מען זאל שפריצן בלוט אויף די מזבח סיי ביי חטאת העוף סיי ביי חטאת פנימי ווערט נישט די שפריצאכץ געענדיגט ביז ס'גייט זיין אויף די מזבח אליינס. קומט אויס איך קען נישט פרעגן אויף דער וואס האלט אז לויט ר' שמעון קען נישט מחשבה פסל'ן ביי הולכה זוטרתא ביי א קליינע גיין גארנישט קיין קשיות פון דעם וואס דו זעסט אז ס'פסל'ט א מחשבה בשעת מ'שפריצט די חטאת העוף. כ'גיי מוזן זאגן, נישט וועגן דעם האבן די חכמים אין ארץ ישראל געלאכט ווייל זיי אויף די שיטה פון רבי שמעון, ממילא גייט די גמרא ברענגען א צווייטע סברה אויף וואס זיי האבן געלאכט, פון וואס די חכמי ישראל האבן געלאכט אויף די שיטה. נאר פאר מ'גייט ווייטער, ס'קומט דא אויס א אינטערעסאנטע זאך, אנהייב האט מען געמיינט היות ס'איז ארויסגעגאנגען די בלוט פון די פייגל קען שוין נישט די מחשבה פון די כהן פסל'ן, ס'איז it's over, the case is closed, נגמר עבודתו, און די מסקנא זעהן מיר אפילו ס'איז שוין אינמיטן די לופט קען מען נאך אלץ פסל'ן. רבי דוד שמואל האט געזאגט א דבר מוסר אין דעם, אז מ'קען ארויסנעמען פון דא א חיזוק, אמאל קען א מענטש זיך שטעלן דאווענען שמונה עשרה און ער ענדיגט, ער טרעפט זיך ביי די ענד פון שמונה עשרה, ער האט נישט אינזין געהאט קיין ווארט, און לאמיר האפן ער האט נישט געהאט קיין שלעכטע מחשבות, ער פילט זיך ער האט נישט געדאווענט ווי ס'דארף צו זיין, ער האט נישט אינזין געהאט ווי ס'דארף צו זיין, ער קען טראכטן it's over, כ'האב שוין קאליע געמאכט, I messed up this תפילה. אבער מ'זעט דא אז מ'קען עס נאך פיקסן, ס'גייט, מ'קען נאך. אויב מען קען נאך מאכן damage at that point בשעת ס'איז אין די לופט, it didn't land yet, איז זיכער מידה טובה מרובה אז מען קען נאך פיקסן ווילאנג די תפילה איז נאך באוויר קען מען נאך מתקן זיין די תפילה. דאס שטייט אין ספרים הקדושים אז אין די הייליגע טעג ברענגט מען ארויף איז מען מעלה די תפילות פון א גאנץ יאר. בפרט שטייט דאס ביי שמיני עצרת, די גמרא זאגט אז שמיני עצרת איז רגל בפני עצמו, לגבי וועלכע הלכות, זאגט די גמרא זעקס זאכן און די גמרא גיבט א סימן פאר די זעקס זאכן, פיזר קשב, פ' ז' ר', ק' ש' ב', די פ' איז פייס, מען האט געמאכט א separate גורל ווער ס'גייט טון די עבודה פאר די טאג פון שמיני עצרת, די ז' איז זמן מען מאכט א separate שהחיינו, די רגל, ס'איז מ'זיצט נישט אין די סוכה דעמאלס, ס'איז א separate יום טוב פאר זיך, די ק' איז קרבן, די סדר קרבנות איז אנדערש פון די rest פון סוכות, די שיר, די שיר וואס מ'האט געזינגען בשעת די נסכים איז געווען אנדערש פון סוכות, און די בית איז א ברכה, אנשטאטס חג הסוכות זאגט מען שמיני עצרת. איז האט מען געזאגט א רמז מיט דעם אז פיזר איז א לשון פון צושפרייטן, פיזור הנפש, אויסגעשפרייט. קשב איז א לשון פון האזנה, פון דערהערן, תהיינה אזניך קשובות לקול תחנוני. so אלע תפילות וואס זענען אויסגעשפרייט, אלע תפילות פון א גאנץ יאר that didn't, וואס האבן נישט געהאט קיין עליה, וואס זענען נישט ארויפגעגאנגען אויבן, קשב הערט מען אויס יעצט אין די הייליגע טעג, בפרט שמיני עצרת, הערט די אייבערשטער אויס. יעצט based אויף די ארי הקדוש'ס ווערטער, דאס איז א ענין, איינע פון די reasons פארוואס מען טאנצט אין א circle שמחת תורה, ווען מען זוכט עפעס וואס מען האט פארלוירן גייט מען אין א circle ביז מען טרעפט עס. so טאנצט מען ארום און ארום אויפצוהייבן די תפילות, דער באבובער רב זכרונו לברכה פלעגט ווייזן מיט די הענט בשעת'ן טאנצן די הקפות, כאילו מען ברענגט ארויף די תפילות למעלה, מען זאל עס ארויפברענגען צום באשעפער אין הימל. קומט אויס דיע טעג אפילו דער וואס האט שוין ארויסגעווארפן די תפילות, it's not like it's supposed to be, מען קען עס נאך צוזאמנעמען, מען קען עס נאך מעלה זיין, מען קען עס נאך מתקן זיין. און אמאל אפילו מיט א קבלה טובה קטנה, א קליינע זאך קען מען אויך אויפטון, מען זאל זיך מקבל זיין, איך ווייס, כאטשיג איין ברכה אין שמונה עשרה גייט מען אינזין האבן פירוש המילות, מען וועט צולייגן קאפ צו זאגן אביסעלע slower, ס'איז אזוי ווי די לשון וואס אונז האבן געהאט דא, הולכה זוטרתא, אבער it's going in the right direction, it's gonna be counted like a real הלכה. איינער איז אמאל אנגעקומען צו די הייליגע באבא סאלי, און ער האט געפרעגט באבא סאלי, תגיד לי חכם, כבוד הרב, זאג מיר וואס איך קען טון פאר דיר, tell me anything, און דו האסט שוין וואס דו דארפסט, איך קען דיך נישט העלפן מיט קיין סאך, so זאג מיך וואס איך קען צולייגן. so האט ער געזאגט, איך האב עפעס א וויכטיגע צדקה that's very close to my heart, און איך דארף האבן אסאך געלט פאר דעם. זאגט ער אים, no problem, I'll take care of it, consider it done. און ער פרעגט נאכאמאל באבא סאלי, וואס נאך קען איך טון? אויף אזוי ווייט פאר מ'גייט ווייטער, so באבא סאלי איז געווארן מורא'דיג excited, און ער האט געזאגט, ברענגטס אריין א ראק, לאמיר מאכן א לחיים, ער האט זיך מורא'דיג געפרייט. פרעגט ער נאכאמאל, וואס קען איך טון פארן רב? זאגט ער, איך האב נאך א צדקה, אויך א וויכטיגע צוועק, איך דארף אסאך געלט. זאגט ער, רבי, עלי ועל צווארי, I'll take care of it. ארלעדיגט, ברענגטס אריין נאך א ראק, מ'האט געמאכט א לחיים, געוואלדיג, amazing. פרעגט ער צום דריטן מאל, וואס נאך קען איך טון פארן רעבן? האט ער געזאגט נאך א צדקה, און ער זאגט, איך גיי טון ככל אשר ציוויתני whatever you said. ר' באבא סאלי איז געווען מורא'דיג excited, ער האט נאכאמאל געמאכט א לחיים, און עס איז שוין די דריטע מאל וואס ער accept, און יעצט האט ער געפרעגט, באבא סאלי האט געפרעגט פון דעם איד, יעצט זאג דו מיר וואס פעלט דיר, איך זאל דיר קענען געבן א ברכה אויף דעם. זאגט דער אינגערמאן, ער איז א עני ואביון מגוזלו, ער האט נישט קיין לחם לאכול, ער האט נישט קיין פרנסה, ער האט נישט וואס צו געבן אין שטוב צו עסן פאר די ווייב און די קינדער, ער זוכט פרנסה בהרחבה און ער בעט אז באבא סאלי זאל אים געבן א ברכה ער זאל קענען מקיים זיין די אלע צוזאגן. באבא סאלי האט מורא'דיג הנאה געהאט פון זיין קאפ שטיק, האט ער ברענגטס אריין א נאגל, א יתד, א גרויסע נאגל, און ער האט עס אריינגעהאקט און ער האט געזאגט, די וועלט איז א גלגל החוזר, איך האק יעצט אריין א נאגל אז ס'זאל זיך ענדיגן ביי דיר at the top און ס'זאל זיך נישט אוועקרוקן. און אזוי איז געווען, די איד איז געווארן א געוואלדיגע עושר עד היום, א גרויסע גרויסע עושר. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אפילו א קבלה טובה, נאר א קבלה, ער האט נאך גארנישט געטון, ווי לאנג ער מיינט עס ערנסט, ווי לאנג די מענטש מיינט עס טאקע ערנסט, קען עס אויפטון, אפילו צו change ן די טבע, די אייבערשטער זאל העלפן זאל מיר אלע געהאלפן ווערן מיט וואס מיר דארפן. זאגט די גמרא, כי אתא רב פפא ורב הונא בריה דרב יהושע מבי רב, רב פפא און רב הונא בריה דרב יהושע זענען אנגעקומען פון בית מדרש, אמרו האבן זיי געזאגט, האי נכיחא, I'll tell you what the joke was וואס די חכמי ארץ ישראל האבן געלאכט. ובהולכה רבתא לא פליגי, קען מען דען זאגן אז רבי שמעון די רבנן קריגן זיך נישט אריין ביי א real גרויסע מהלך מיט די פיס צו די מזבח? ואי קא פליגי בהולכה רבתא פליגי, ווען מען קוקט אין אונזער משנה ווען האבן זיך די חכמים און רבי שמעון געקריגט, איז עס געווען ביי א real walk, ביי א הולכה ברגל. די משנה שטייט בפירוש אז רבי שמעון איז מכשיר המחשבת פסול בהולכה, ווייל איך קען גיין בלא הילוך אן גיין, א ווי אזוי? מען שעכט עס ביי די זייט פון די מזבח און תיכף ומיד שפריצט מען די בלוט. זעהן מיר פון דעם, ער רעדט דא וועגן הולכה ממקום מרוחק פון די מזבח, און ער איז עס מכשיר ווייל מען קען זיך א עצה געבן אן דעם אויב מען וועט שעכטן די בהמה ממש ביי די מזבח. So דאס קען נישט זיין די מחלוקת. אלא וואס דען איז די סברת המחלוקת? בהולכה זוטרתא כולי עלמא לא פליגי, יעדע איינער איז מודה ווען מ'איז ממש ביי די מזבח, ס'איז נישטא קיין סאך וואס צו טון, די פסלות גייט זיכער זיין פסול. אויסשטרעקן כדי צו שפריצן איז יעדע איינער מודה אז א מחשבה גייט פסל'ן, ווייל דאס איז א עבודה וואס איז not optional, מ'מוז עס טון, מ'מוז שפריצן די בלוט. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? בהולכה רבתא, ווען ער קומט צו וואקן פון די אנדערע זייט פון די היכל ער גייט צו וואקן, וואס רבי שמעון האלט היות דאס איז optional, ווייל אויב ער וואלט געשאכטן ביי די מזבח וואלט עס נישט אויסגעפעלט, אויב אזוי הייסט עס נישט קיין חשוב'ע עבודה אז מ'זאל קענען פסל'ען מיט א שלעכטע מחשבה. די רבנן האלטן למעשה האסט געשאכטן ווייט פון די מזבח so ווי דו האלטסט יעצט אין דיין מצב איז דאס considered א חלק פון די עבודה, אז ס'איז considered א חלק פון די עבודה אויב אזוי קען א מחשבה פסל'ען. נאך א שאלה לגבי פירן די בלוט. א אינטערסאנטע זאך. וואס וועט זיין הוליכו זר, א ישראל נעמט די בלוט towards די כהן און then he stops, והחזירו כהן, די כהן נעמט די בלוט פון אים, און ער גייט צוריק צו וועגס, אין other words ווי די ישראל האט אנגעהויבן, וחזר והוליכו, און ער ברענגט עס יעצט צוריק צו די בית המקדש. So there were two steps, ס'איז געווען א פסול'ע עבודה אריינגעלייגט, די ישראל, און נאכדעם האט די כהן לאמיר עס רופן געטרייט אויסצומעקן וואס ער האט געטון, און פון דא he redid redid his footsteps. איז פליגי בה בני רב חייא ורבי ינאי, די קינדער פון רב חייא האבן זיך געקריגט מיט רבי ינאי. חד אמר איין זייט האט געהאלטן כשר ס'איז כשר וחד אמר פסול איינער געהאלטן ס'איז פסול. און די גמרא איז מסביר. מר סבר דער וואס האט געהאלטן אז ס'איז כשר האט געהאלטן אפשר לתקונו, מ'קען אויסרעיסן די original פסול'ע הולכה, די בלוט ווערט נישט פסול דערוועגן, און יעצט ווען די כהן טוט עס די צווייטע מאל גייט עס זיין א כשר'ע עבודה it's fine. איך מעק אויס די original הולכה, די צווייטע איז יעצט במקומו לגמרי אן ס'זאל פעלן גארנישט פון די ערשטע. און מר סבר דער וואס האט גע'פסל'ט האט געהאלטן לא אפשר לתקונו, איך קען נישט אוועקנעמען א פסול, since it was done already איז די בלוט פסול, איך קען נישט מבטל זיין די ערשטע הולכה, דער זר האט עס געטון, בלייבט עס פסול'ערהייט. וואס וועט זיין פארקערט? הוליכו כהן, דער כהן האט עס געפירט צו די מזבח, so step one was okay, כשר. והחזירו, ער האט עס צוריק גענומען, וחזר והוליכו זר, יעצט האט א זר עס צוריק געברענגט towards די מזבח. So די original עבודה איז געווען גוט, דער כהן, די ישראל האט עס געברענגט די צווייטע מאל, ער האט לכאורה קאליע געמאכט. So אמר רב שימי בר אשי, לדברי המכשיר, לויט דער וואס האט מכשיר געווען ביי די ערשטע פאל, ווען די זר האט עס גענומען ערשט און דער כהן האט עס געברענגט, ביי די פאל, ביי די פארקערטע פאל ווען דער כהן האט עס גענומען ערשט, פסול גייט עס זיין פסול. ווייל וואס איז געווען די reason וואס מען האט פריער מכשיר געווען? ווייל די ערשטע עבודה, די ערשטע הולכה איז געווארן cancelled out, און די צווייטע איז די main זאך. און היות עס איז געווען מיט א זר איז עס פסול. אבער לדברי הפוסל, דער וואס האט פריער גע'פסל'ט גייט האלטן ביי די פאל, מכשיר גייט ער זאגן אז ס'איז כשר, ווייל די reason פארוואס ס'איז געווען פסול פריער איז געווען ווייל די ערשטע הולכה איז די עיקר, איז ביי די פאל גייט ער אויך האלטן די ערשטע הולכה וואס דא איז געווען פון די כהן גייט זיין די עיקר, און היות ס'איז געווען דורך א כהן איז עס כשר, און די צווייטע הולכה איז גארנישט. רבא אמר רבא זאגט, אף לדברי הפוסל, אפילו דער וואס האט געהאלטן ביי די ערשטע פאל אז ס'איז פסול, איך קען נישט אויסמעקן די original הולכה, ס'איז נאך אלץ רשימתו ניכר, we still feel the damage, איז גייט פסול גייט עס אויך זיין פסול. מאי טעמא, וואס איז די reason? דהא צריך לאמתועי, ט"ו עמוד א', ווייל למעשה דארף מען ברענגען די בלוט ביי די מזבח נאכאמאל. אמת, די צוריק ברענגען די בלוט גייט נישט מבטל זיין די original הולכה, אבער די צווייטע מאל וואס מען גייט עס דארפן ברענגען איז אויך א חלק פון די עבודה. Since at this point איז עס ווייט פון די מזבח, כדי צו ענדיגן די עבודה מוז מען עס ברענגען צו די מזבח, it's mandatory. אויב אזוי אז ס'איז mandatory קען א מחשבה פסל'ען. אויב אזוי די צווייטע הולכה איז אויך א הולכה גמורה, די זר האט עס געטון, גייט עס פסל'ן. קומט אויס א נייע יסוד, even though די עצם עבודה איז שוין ארויסגעגאנגען, it's out, מ'האט שוין געברענגט צו דעם מזבח דורך די כהן כשר אזוי ווי ס'דארף צו זיין, היות ס'איז געווארן דערווארטעט, מ'דארף עס יעצט צוריקברענגען, איז עס אויך considered א עבודה. און די גמרא גייט זאגן די יסוד איז actually א מחלוקת אין אונזער משנה. אמר ליה רב ירמי' לרב אשי, הכי אמר רבי ירמי' מדיפתי, הא צריך לאמתועי, די סברה אז מען דארף למעשה ברענגען די בלוט צו דעם מזבח אפילו ביי די צווייטע מאל איז actually מחלוקת רבי אליעזר אדער ווי אונז האבן די גירסא ווי מען דארף צושרייבן רבי אלעזר ברבי שמעון ורבנן דתנן אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה רבי אלעזר ברבי שמעון אומר המהלך במקום שצריך להלך ער ברענגט עס towards די direction ער איז ווייט פון די מזבח ער ברענגט עס צו די מזבח איז מחשבה פוסלת א מחשבה שלא לשמה וועט פסל'ן די קרבן ביי א פסח און ביי א חטאת. אבער טאמער איז מקום שאין צריך להלך, טאמער ס'פעלט נישט אויס ער זאל וואקן at this point, אין מחשבה פוסלת דאס גייט א מחשבה שלא לשמה נישט פסל'ן. ואמר רבא, האט רבא געזאגט אין דער פסק, קומט ר' אלעזר בר' שמעון זיך דינגען אויף די תנא קמא, און זאגן אז ס'דא א אופן פון ברענגען די בלוט, וואס לויט די תנא קמא גייט מען יא קענען פסל'ן מיט א שלעכטע מחשבה, אבער לשיטתי, לויט מיין שיטה, איז עס א אין צריך להלך, און since ס'איז נישט mandatory, אויב אזוי גייט מחשבה נישט פסל'ן. און וויאזוי גייט מען מסביר זיין די מחלוקת? הכל מודים קיבלו בחוץ והכניסו בפנים, so דא מיינט נישט בחוץ אינדרויסן פון די עזרה, נאר וואס דען קיבלו בחוץ גייט מיינען אויב ער געווען ווייט, והכניסו בפנים ער האט עס געברענגט נענטער צו די מזבח, זהו הילוך שצריך להלך וואס מען מוז טון, און א מחשבה גייט פסל'ן, since it's mandatory צו ברענגען צו די מזבח גייט א שלעכטע מחשבה פסל'ן. אזוי אויך איז יעדע איינער מודה אז קיבלו בפנים והוציאו לחוץ, אויב ער געווען ער באקומען די בלוט נאנט צו די מזבח, און ער געגאנגען ווייט אוועק פון די מזבח, זהו הילוך שאין צריך להלך, דאס איז א גאנג וואס פעלט נישט אויס, און אויב אזוי גייט א שלעכטע מחשבה נישט פסל'ן ביי דעם. יעדע איינער agreed, no issue. לא נחלקו ווען דען איז די מחלוקת רבי אליעזר און די תנא קמא, אלא כשהכניסו וחזר והוציאו, קודם האט עס געברענגט נענטער צו די מזבח, און נאכדעם איז ער געגאנגען אוועק פון די מזבח, און די מחלוקת גייט זיין די ווען ער איז געגאנגען און צוריק געקומען נענטער די צווייטע מאל. מר סבר די תנא קמא האט געהאלטן צריך להמטיה למעשה at this point דארף מען עס ברענגען צו די מזבח, ממילא דאס איז considered א הילוך וואס מען מוז גיין, אויב אזוי גייט א שלעכטע מחשבה קענען פסל'ען. און מר סבר רבי אלעזר ברבי שמעון האט געהאלטן, לאו כהילוך הצריך לעבודה דמי, since it's the second time around ס'האט נישט אויסגעפעלט ווערט דיך געבעטן אוועקצוגיין, די צוריקברענגען הייסט נישט קיין חלק פון די עבודה און אויב ס'איז נישט considered א חלק פון די עבודה גייט די שלעכטע מחשבה נישט פסל'ן. איתיביה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, המהלך מקום שצריך להלך, מחשבה פוסלת, אויב ער גייט א וועג וואס ער דארף גיין, גייט א מחשבה שלא לשמה פסל'ן. כיצד? קיבלו בחוץ והכניסו לפנים, אויב האט מקבל געווען די בלוט ווייט פון די מזבח און ער איז געגאנגען towards די מזבח, זהו הילוך שצריך להלך, דאס איז א גאנג וואס מען דארף גיין, קיבלו בפנים והוציאו לחוץ, אויב ער איז געווען נאנט צו די מזבח און ער איז יעצט געגאנגען backwards אוועק פון די מזבח, זהו הילוך שאין צריך לילך, דאס איז א מהלך וואס ער האט נישט געדארפט גיין. שטייט אין די ברייתא דווקא קיבלו בפנים והוציאו לחוץ, טאמער ער דערווארטעט די בלוט פון די מזבח, דאס הייסט לויט רבי אלעזר ברבי שמעון א הולכה שלא לצורך, ווייל ווער האט דיך געבעטן צו גיין backwards? והא חזר והכניסו, אבער טאמער נאכדעם איז ער צוריק געקומען און ער האט עס געברענגט נענטער צו די מזבח, איז אפילו רבי אלעזר ברבי שמעון מודה הילוך שצריך להלך הוא, צו א זאך וואס איז mandatory, זעהן מיר קלאר אין די ברייתא אז אפילו רבי אלעזר ברבי שמעון האלט למעשה יעצט, ביסט ווייט, מוזטו עס ברענגען, נישט אזוי ווי רבא הייסט עס יא א מהלך וואס איז מ'קען א שלעכטע מחשבה פסל'ען. אמר ליה האט רבא געזאגט צו אביי, listen, איך האב נישט געוואוסט פון די ברייתא, אי תניא תניא, אויב דו האסט א ברייתא, I agree with you, I have no issue with that, אויב אזוי איך גיי עס נישט אפשטופן, לויט דעם גייט אויסקומען רבי אלעזר ברבי שמעון איז נישט קיין third שיטה אין די משנה, נאר האלט אזוי ווי די תנא קמא. נאכדעם וואס רבי שמעון האט געזאגט אז יעדע הולכה וואס מ'קען מבטל זיין איז נישט considered א הולכה, קומט רבי אליעזר, ר' אלעזר ברבי שמעון זיך דינגען אויף אים און זאגן אזוי ווי די תנא קמא, אז יעדע הולכה וואס מען דארף at least יעצט איז considered א הולכה, even though ס'האט נישט אויסגעפעלט די ריחוק, אבער למעשה דארף מען יעצט האבן די קירוב, קען א שלעכטע מחשבה פסל'ן, הדרן עלך כל הזבחים, הדרן עלך כל הזבחים, הדרן עלך כל הזבחים, wasn't the easiest ride, but ברוך השם מ'האט געלערנט די ערשטע פרק, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין צו לערנען די אנדערע 13 פרקים as well. מאל אנהייבן די צווייטע פרק. די משנה גייט אויסרעכענען, ס'איז אביסל גרינגער, זאכן וואס קענען מחלל זיין די עבודה און פסל'ן די קרבן. זאגט די הייליגע משנה, כל הזבחים אלע קרבנות שקיבלו דמן, וואס one of the following מענטשן האבן מקבל געווען די בלוט, אדער זר, דאס איז איינער וואס איז נישט קיין כהן, אונן, איינער וואס איז די טאג וואס איינער פון די זיבן קרובים וואס ער דארף זיצן שבעה מן התורה איז געשטארבן יענער טאג, אדער טבול יום, א טמא'נע מענטש וואס האט זיך גע'טובל'ט, אבער ס'איז נאכנישט געווען הערב שמשו, ס'איז נאכנישט געווארן נאכט so ער קען נאכנישט זיין considered fully טהור, אדער אפילו ער האט שוין געהאט גע'טובל'ט, ער האט שוין געהאט הערב שמש, און מחוסר כיפורים ער דארף נאך ווארטן פאר די נעקסטע טאג צו ברענגען די קרבנות וואס די תורה האט געהייסן, און מחוסר בגדים אויב א כהן גדול וואס האט געטראגן ווייניגער ווי די אכט קליידער, אדער א כהן הדיוט וואס האט געטראגן ווייניגער ווי די פיר קליידער, אדער שלא רחץ ידיים ורגליים ער האט נישט געוואשן הענט און פיס פון די כיור אין די עזרה, ערל, אויב ער האט זיך נישט גע'מל'ט, אפילו אויב ס'איז מחמת אונס, לאמיר זאגן זיינע ברידער זענען געשטארבן ווען זיי האבן זיך גע'מל'ט, אויב אזוי איז עס א סכנת נפשות, אבער מיט דעם אלעם טאר ער נישט טון די עבודה. א כהן וואס האט מקבל געווען די בלוט טמא ווען ער איז געווען נישט ריין, לכאורה דאס איז נישט ריין, דאס איז נישט קיין חידוש, ווייל אויב א טבול יום מחוסר כיפורים פסל'ן די עבודה איז זיכער א מענטש וואס איז actually טמא. okay, די גמרא וועט שוין רעדן. יושב אויב ער איז געזעצן בשעת די עבודה אדער ער האט געטראגן עפעס וואס מאכט א חציצה צווישן אים און די פיס, צווישן זיינע פיס און די floor פון די עזרה, אדער עומד על גבי כלים ער שטייט אויף כלים אדער על גבי בהמה על גבי רגלי חברו ער שטייט אויף זיין חבר'ס פיס, איתן די גמרא וועט שוין ארומרעדן וואס דארף מען האבן אזויפיל משלים פון חציצה, either way ביי די אלע פעלער פסול פסל'ט עס די עבודה. טאמער אבער. קיבל, ער האט מקבל געווען די בלוט בשמאל מיט די לינקע האנט, פסול האט ער גע'פסל'ט די עבודה, ווייל די עבודה מוז זיין מיט די רעכטע האנט. ר' שמעון מכשיר, ר' שמעון זאגט אז מיט די לינקע האנט איז נישט קיין פראבלעם ס'איז כשר. גייט די גמרא צו נעמען each פון די פעלער. So זר מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז א זר קען מחלל זיין די עבודה? דתני לוי, לוי האט געזאגט ס'שטייט אין די תורה לגבי די איסור פון א כהן טמא מקריב צו זיין א קרבן, שטייט אין פסוק, דבר אל אהרן ואל בניו וינזרו מקדשי בני ישראל וגומר, ולא יחללו, זיי זאלן נישט מחלל זיין, כל איש אשר יקרב מכל זרעכם אל הקדשים מטומאתו עליו, שטייט גאר א הארבע עונש. So לכאורה, די בני ישראל, וואס קומט ער דא ממעט זיין? די תורה זאגט נישט, איך ווארן נישט אן די, ס'קען נישט זיין, אונז דארף מען פארשטיין, די בני ישראל, וואס וואס וויל ער דא ממעט זיין? וואס די תורה האט נישט געווארנט די כהנים, נאר מקדשי בני ישראל, what's exclusive פאר די בני ישראל קרבנות? למעוטי מאי, וואס וויל ער דא ממעט זיין? וועלכע קרבנות אווי גייט מען דא ממעט זיין וואס וואלט געווען מותר פאר די כהנים פאר די צו טון בטומאה, אבער פאר די בני ישראל נישט? אילימא וועסטו וועלן זאגן למעוטי נשים, מ'גייט זאגן דווקא די בני ישראל קרבנות פון די זכרים, דעמאלס איז אישו נישט פאר די בנות ישראל, ס'קען נישט זיין. קרבן נשים בטומאה, קרוב קען מען דען מקריב זיין א קרבן פון א פרוי ווען די כהן איז טמא? ס'קען נישט זיין. אלא נאר וואס דען, למעוטי עובדי כוכבים, גייסטו זאגן okay, אז אויב די גוי האט געשיקט א קרבן פאר די בית המקדש, מוזן נישט די כהנים זיין ריין בשעת מעשה, באט איט קענט בי, ווייל השתא ציץ לא מרצה, אז די ציץ פון די כהן גדול איז נישט מרצה אויף טומאה וואס איז געשען ביי די קרבן פון א גוי אזוי ווי ס'איז מרצה אויף א קרבן וואס איז געווארן טמא פון א איד. לאמיר זאגן די חלב אדער די דם איז געווארן טמא, דאמר מר אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מסכת מנחות, די דם פון די קרבן וואס איז געווארן טמא און מ'האט עס געשפריצט בשוגג איז די ציץ נעמט קער דערפון, טאמער ס'איז געווען במזיד גייט די ציץ נישט קער נעמען דערפון. אבער ביי עובדי כוכבים ווען מ'רעדט וועגן א גוי וואס זיין בלוט פון זיין קרבן איז געווארן טמא, בין שוגג בין מזיד לא הורצה גייט די ציץ נישט קער נעמען. אויב אזוי אויב די קרבן פון א גוי איז געווארן טמא גייט די ציץ נישט קער נעמען בטומאה, די כהן זאל זיין טמא אליינס קרוב גייסטו אים זאגן מ'קען עס מקריב זיין, אפילו א קרבן יחיד פון א איד וואס האט די ציץ as backup ביי שוגג גייט מען אויך נישט מקריב זיין די קרבן, so ס'קען נישט זיין די בני ישראל קומט ממעט צו זיין קיין שום קרבן מ'זאל עס קענען מקריב זיין בטומאה. אלא נאר וואס זענען וואס זענען די צוויי different אזהרות דא אין די פסוק? הכי קאמר. דבר אל אהרן ואל בניו וינזרו מקדשי בני מקדשי השם, דערווייטער דיך פון מקריב זיין any קרבן בשעת די כהן איז טמא. חוץ פון דעם זאג איך דיך אז בני ישראל זאלן אויך זיין אפגעזונדערט פון קדשי השם ולא יחללו, א זר זאל נישט טון קיין עבודה, א בני ישראל וואס איז נישט קיין כהן טאר נישט touch ן די עבודה, און טאמער יא האט ער גע'פסל'ט די קרבנות. קומט אויס דא צוויי דינים אין די פסוק. איינס, פשוט פשט, די כהן זאל נישט טון די עבודה ווען ער איז טמא, number two, אז א זר זאל נישט טון די עבודה. מ'זאגט ביי אבינו מלכינו, עשה למען באי באש ובמים על קידוש שמך. So ס'ידוע, ווען א מענטש רחמנא לצלן ווערט געהארגעט דורך פייער, איז דא גרויסע marks אויף די body, מ'קען זען ס'רישומו ניכר אויף די גוף. מה שאין כן ווען א מענטש ווערט דערטראנקען אין די וואסער, כמעט וואס מ'זעט נישט קיין חילוק אויף די גוף. קען ליגן חדשים לאנג אין די וואסער און מ'זעט נישט אזא גרויסע חילוק אין די גוף. די גמרא אין יבמות דף קכ"א עמוד א' זאגט אז די גוף קען בלייבן אין וואסער פאר זייער א לאנגע צייט, אבער א אינטערסאנטע זאך, פון ווען מ'נעמט עס ארויס פון די וואסער, it's gonna disintegrate much quicker ווי א פרישע מת. אבער בכל אופן, דאס איז די חילוק צווישן אש און מים. Now, במשך הדורות האט כלל ישראל געליטן צוויי מיני טראגעדיעס פון די גוים. אסאך חללים זענען געהארגעט געווארן דורך די גוים, דאס איז מרומז דורך אש, באי באש, מען קען זען די marks אויף די body ווי אזוי זיי האבן רחמנא לצלן געהארגעט די אידן. אבער ס'דא נאך א אנדערע טראגעדיע וואס די גוים האבן צוגעברענגט, די ענין פון ויתערבו בגוים וילמדו ממעשיהם. So even though אינדרויסן זעט אויס די body perfectly אין perfect shape, אבער אינעווייניג רחמנא לצלן די נשמות זענען פארברענט געווארן אינגאנצן. דאס איז מרומז אין מים, מען זעט נישט אזא mark אויף די גוף, אבער אינעווייניג there is a lot of damage, בעט מען פון די אייבערשטער, שוין גענוג געווען, גענוג יסורים סיי פון באי באש סיי פון באי במים, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל שוין זיין קידוש שמך דורך דעם וואס די אייבערשטער וועט אונז אויסלייזן און ס'וועט נישט זיין נישט פון די גוים נישט קיין אש נישט קיין מים, נאר מ'וועט זוכה זיין צו די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן, די אייבערשטער זאל העלפן די תפילות זאלן נתקבל ווערן ברחמים וברצון, און מ'זאל זיך טרעפן אין פרייד און מ'זאל זוכה זיין צו די גאולה שלימה במהרה.